Bulelani kuJehova ngokuba elungile, kuba ububele bakhe bungunaphakade. Molweni emakhaya, ndinguSiphe Sihle Sivenathi Bhubutyana Mata. Abanye bandazi ndinguSipho Sihle, kodwa ngoku ndinguSivenathi wakwaMata. Ndilapha e-Eastern Cape, eTarkastad, ndifumaneka khona. Apha ke ndingumculi wegospel. Monday ke kuzabe kukhona ishow ezawuqala ngo-3:30 ezawube ibizwa ngokuba yiYakhanani Gospel Show. Ishow ezawudilishana neento zomculo wokholo ozawuthi uvuselele nalowo nalowo khona ukuze naye afumane amandla. Mhlawumbi awukhonzi, uyakwazi ukuthi xa umamele okanye xa uyinxalenye okanye xa uthe wayijonga loo show wayibukela, mhlawumbi ube interested uqonde hayi ma nam make ndithabathe ukhukho lwam ndihambe nam ndiyowukhonza, uzofumana amandla, uzofumana ukuphila, because awufani mos umculo wokholo neminye imiculo. Xa ufumana umculo wokholo uye uvuseleleke nakwisimo ubukuso, uye ufumane amandla, ngoba umculo wokholo udilishana nezinto zikaNkulunkulu. Sikuxelela uThixo uba uthini, because ayoBhayibhile qha esixelela ukuthi uThixo uthini, nemessage le yale ngoma izawube uyimamela, izawube iphumile ngelo xesha, iyakwazi ukuthi ikuvuselele, iyakwazi ukuthi ikuphilise, uzive nawe usemandleni, nawe ubukwintlungu okuyo uyakwazi ukuthi uphile, ngoba uvele umhlabelelo uzawube uculiwe ngaloo mini. So ndiyakhuthaza ke ukuthi nijoyine okanye niyonwabele okanye nisapote kakhulu. Ndicinga into yobana ngaba iza kwenza umehluko kulowa nalowa afumane amandla. UThixo ukhona ke nalapha, uzabe khona nakuloo mculo wokholo, uzabe khona kuloo show ndizabe ndidilishana nayo. Impilo yakho asoze iphinde ifane. God bless you. Ndinithanda nonke.